Tymczasem na wojskiego rozkaz pęki wrzosu suche chrosty i pniaki rzucono do stosu. Bucha ogień. Wyrasta szara sosna dymu i rozszerza się w górze na kształt baldakimu. Nad płomieniem oszczepy złożono w koziołki. Na grotach zawieszono brzuchate kociołki. Z wozów niosą jarzyny, mąki pieczyste i chleb. Sędzia otworzył zerko zamczyste, w którym rzędami flaszek białe sterczą głowy. Wybiera z nich największy kufel kryształowy. Dostał go sędzia w darze od księdza robaka. Wódka to! Pańska! Napój miły dla Polaka! Niech żyje! Krzyknął sędzia w górę wznosząc flaszę. Miasto Gdańsk! Niech gdzieś nasze! Będzie znowu nasz! Srebrzysty likwor w kolejarz na koniu zaczęło złoto kapać i błyskać na słońcu. Kociołka, bigos, w słowach wydać trudno bigosów smak. Przedziwny kolor w łańcu słów tylko brzęku słyszy, nie ma w porządek, ale treści miejski nie pojmie żołądek. Aby cenić litewskie pieśni i potrawy, trzeba mieć zdrowie, na wsi żyć i wracać z obławy. Przecież i bez tych przypraw potrawą nie lada jest bigos. Co się z jarzyn dobrych sztucznie składa. Bierze się do mnie siekana, kwaszona kapusta, która wedle przysłowia sama idzie w usta. Zamknięta w kotle. Wilgotne mokrzywa szukanego cząstki najlepsze mięsiwa. Wydarzy się, aż ogień wszystkie z niej wyciśnie soki żywne. Aż z brzegów naczynia par pryśnie i powietrze dookoła zionie. Bigos! Strzelcy z trzykrotnym wiwatem zbrojni łyżkami biegą i bodą naczynie. Miedź brzmi, dym bucha, bigos jak kamfora ginie. Ulecia? Tylko w czeluściach zagany prepara, jak w kraterze zagasł.